Olu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 eAuckland Park eGauteng nazo eziphambili. We received just under 100,000 applications for residents, and this year we will have only about 16,200 beds come online. Isaqhuba ingxaki yokunqongophala kwendawo zokuhlala abafundi kwiiyunivesithi zeli. Ndifuna kube khona i-fish factory ezongena phantsi kwabantu balapha. Abantu belala ezingqongqonqweni embizana bakholelwe ekubeni uqoqosho lwaselwandle lunganceda kwimingeni yentswela-ngqesho nendlala. Molweni emakhaya nakuvimba wangokuhlwanje. Ingxaki yendawo zokuhlala zabafundi sathe gqolo kwiiyunivesithi zeli loMzantsi Afrika. Uninzi lwabafundi ludinga indawo zokuhlala ukuze luqhubeke nezifundo zabo. Kungoku nje iiyunivesithi kwiphondo laseNtshona Koloni zenza izicwangciso zokwandisa indawo zokuhlala zabafundi ukukhawulelana nale meko. Iyunivesithi kwiphondo laseNtshona Koloni zisebenza nzima ukuphucula imeko yendawo zokuhlala zabafundi. Nangona kukho amathuba okuphazamiseka kwenkxaso-mali ye-NSFAS kwindawo zokuhlala zabucala, indawo entsha yabafundi exabisa izigidi zeerandi kwiziko-mfundo i-CPUT iza kukhawulelana nengxaki yokushokoxeka kwendawo zokuhlala zabafundi. We received just under 100,000 applications for residents, and this year we will have only about 16,200 beds come online for CPUT accredited campus housing. So I think what we need to remember when it comes to that is that of course we cannot accommodate everybody, but we do our best. Iyunivesithi yaseStellenbosch ithi ziyakhiwa indawo ezintsha zokuhlala abafundi kwaye kuza kongezwa iibhedi ezingama-400 kulo nyaka. Nangona kunjalo, le yunivesithi ithi ukufumana incwadi eqinisekisa ukuba umfundi uyifumene indawo yokufunda kuyo akuthethi ukuba unendawo yokuhlala engaphakathi kweli ziko-mfundo. Kufuneka abafundi bafake izicelo ezizimeleyo zendawo zokuhlala. Approximately 18,000 applicants. Those are applicants who received an academic offer from the university, also applied for residence accommodation. The university can house some 2,350 first-year students in residence accommodation on the Stellenbosch and Tygerberg campuses combined. Ingxaki yokushokoxeka kwendawo zokuhlala zabafundi ngumngeni iyunivesithi yaseKapa ehlala ijongana nawo nyaka nonyaka. Of that 4,500, 50% of them have got places reserved in residence. That's 2,250 first-year places have been set aside for first-year students. And then when you go to the returning students side, we had 7,000 who applied, and then of course when you combine the 7,000 plus the 4,500, that takes you to 11,500, and we have 8,200 places, both in university-owned residences as well as leased residences. Kusenjalo iyunivesithi yaseNtshona Koloni ithi saqwalasela izicelo zendawo zokuhlala zabafundi. We had 120,000 applications for the 2025 academic year for first-time entry students, and from that we've got 4,750 places. Ukanti ingxowa-mali ye-NSFAS ithi izawukwazi ukuhlawula indawo zabucala ezihlala abafundi xa seyifumene uxwebhu lendleko kwezo ndawo. Ukanti uninzi lwabafundi lunexhala njengoko abanye bangagxothwa kwindawo abahlala kuzo kulandela ukuxinga kwentlawulo phakathi kwengxowa yenkxaso ye-NSFAS nabanini beendawo zabucala. Umbutho wabanini beendawo zokuhlala abafundi wabucala ugrogrisa ngokubagxotha abafundi abaxhaswa yi-NSFAS ukuba lihlawule ityala le-44 million randi kwaye uhlaba ikhwelo kumphathiswa wemfundo ephakamileyo noqeqesho ukuba angenelele. Imityangambo yemigca njengoko uninzi lwabafundi luzilungiselela ukuya kuzingela imfundo enomsila. Indawo yokuhlala yenye imiba ephambili kwaye kwabanye liqhine lonyukayo elo. Everything is all over the place. We're trying to move in. We still haven't signed the lease, but we paid the lease fee. So it's like, yeah, we're just confused. I'm okay. Can't complain, you know. I've already applied though. Abanye bangagxothwa kulandela ukusilela kwe-NSFAS ukuhlawula i-44 million randi eyityala abanini bendawo zabucala. Of course, members have a right to continue to evict those students. We will visit the facilities on Monday to monitor the progress. Abanye abafundi bangaluva ngamandla olwamvila. It's a government bursary, but it gives us the least amount of allowance. It was a financial hold and I couldn't register because NSFAS had not given the facet money. So my mother had to take a loan of 20,000 and I had to pay 10,000 to register.
Our last appeal, we are requesting a dialogue on the table. Amanye amaqela ezopolitiko ahlabe ikhwelo ku-NSFAS ukuba ikhawulezise ukuhlawulela abafundi. Why can't the money move from the department straight into the universities? The universities will know how much they need. I-NSFAS kunye nesebe lemfundo ephakamileyo noqeqesho awakaphenduli ngalo mba. Njalo ukuphumelela emagqabini kwimatrika kwanelanga ukuba kungakubekela indawo eyunivesithi. Lo gama ingabafundi abaqabeleyo ku-300 amawaka abaphumelele emagqabini nyakenye bambi bangangabi namanqaku apheleleyo olwamkeleko kula maziko mfundo. Iiyunivesithi zivulela izikhewu kuphela abafundi abanamanqaku aphucukileyo. Ibiyimincili yodwa kusakuphuma iziphumo ze-matric zeklasi ka-2024 abafundi bagqwese bophula irekhodi. Umbuzo omkhulu ke ngulo, ingaba bethu abo bagqwese emagqabini ngebachelor baza kuyifumana kusinina indawo eyunivesithi. Kambe kuqhasha ngebachelor kuqwalaselwa njengempumelelo ephezulu ngokwenkqubo ye-matriki kodwa akonelanga. I believe that learners understand the APS. It's unfortunate that maybe the subjects they're choosing, they are not matching the minimum requirements at university, because APS score for bachelors between 21 and 25 points. If they get that, between 21 and 25 points, they have a bachelor, which is a minimum requirements to university. Unfortunately, learners have passed in large numbers in 2024 matric results. Abafundi abapase emagqabini kodwa bawangeneno ngokwamanqaku i-APS akumelanga banikezele. Study hard. Getting into university is incredibly more difficult, or increasingly more difficult to actually get in, and it's simply driven by the very large numbers. You know, the University of Johannesburg received approximately 700,000 applications for about 10,500, 10,900 spaces. The competition is fierce. Abanye abafundi abancokola ne-SABC bathi into ebancedileyo kukufumana ulwazi oluthe vetshe ngenkxaso-mali, amathuba e-degree nokwazi ukuba kudingeka ntoni ukuze ubani amkelwe kula maziko mfundo. Kanti ke njengoko intswela-ngqesho kubantu abatsha ime kumyinge we-45% kwikota yesithathu kunyaka ka-2024, abafundi abaninzi bematriki bayagilana befuna indawo yokufunda kumaziko emfundo ephakamileyo. Ngabafundi abafikelela ku-600,000 abathe baphumelela imatriki kunyaka odlulileyo, de umyinge we-47.8% wafumana i-bachelor pass. Nangona kunjalo abafundi abafikelela ku-100,000 abakazuyifumana indawo kumaziko emfundo ephakamileyo nanjengokuba kungekho ndawo yoneleyo. Ku-300,000 abafundi abaphumelele ibanga leshumi nge-bachelor pass nabazimisele ukuqala isigaba esitsha kwizifundo zabo. Nangona kunjalo amagumbi okufunda kumaziko emfundo ephakamileyo kweli awafikeleli kumanani abafundi abafuna indawo khona. Over 100,000 students who achieved their bachelor studies admission won't be able to go to universities. And it's just been an ongoing problem. I mean, even at TVET colleges, when you think about the numbers at TVET colleges, the enrollment that they're expecting for 2025 is just over 500,000, which still another over 500,000 students will still be in limbo in terms of where do they go from here. Nanjengoko uqoqosho lweli lutsala nzima, abo bathi bafune imisebenzi behla benyuka bephanda abanokufumana. In South Africa, we have an extremely high unemployment rate amongst youth, and statistics show that matriculants who do not study further, over 35% of those candidates are actually unemployed, whereas less than 10% of graduates are unemployed. Now, even that number is not acceptable. Nangona indawo zokufunda zikhona ngaphandle kwe-university, abafundi baye bale ukuya kuzo. I think the TVETs at the moment are not attractive to a lot of young people because of some of the administrative issues that they are facing and some of the issues that relate to NSFAS and others. So if we can get some of these, what we have already working, like the TVETs, I think that we can be a step closer in terms of ensuring that the young people attain the skills that they need.
Intswelo ngqesho kubantu abatsha ibikwa kumyinge we-45.5% kwabo baphakathi kweminyaka ye-15 ukuya kuma-24. Uloyiko lolokuba kunganzima kubo ukufumana indawo kumaziko emfundo ephakamileyo okanye kwa umsebenzi. Sinamkela kwakhona kwindaba zeli jelo uyakwazi ukuzibukela kwakhona ukuphela kwazo xa ufuna ngokuya kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Siyacela xa ubukela ucofa ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe siyabongoza ukuba wenze njalo kunqaku lokuqala sithe. Njengoko zivula iYunivesithi kule nyanga uninzi lwabafundi luxhalabile kukuba ingxowa-mali yenkxaso i-NSFAS ayikayihlawuli imali yabanye abafundi nto leyo ingabangela ukuba bangavunyelwa bangene esikolweni bafundi. Ngaphandle kokuphila nokhubazeko nongumcelimngeni kwiimeko zezempilo zabantwana, abafundi bonyaka ka-2024 bebanga leshumi kwisikolo samabanga phezulu iMeerhof yaseMntla-Ntshona baligcinile izinga lokuphumelela ngo-100% isithuba seminyaka eli-16 ilandelelana. Eli zinga lalo nyaka balinyuselayo kutsho kwinqanaba eliphezulu lokupasa ngebachelor. I'm Olesa Monto. I'm from Lethargong, a township near Rustenburg. Isibhedlele saguqulwayo sasisikolo sijongene nabantwana abakhubazekileyo ngokohlukana kwabo. Emfazwe yehlabathi yesibini kwisithuba esingaphaya kweminyaka engama-80 yadlulayo, esi sikolo songeze kwimbali yaso 100% kwizinga lokupasa kwematriki kwiminyaka eli-16 ilandelelana. Geng Motho waseLebatong ngaphandle kweRustenburg uphumelele emagqabini kwizikolo ezikhethekileyo kwiziphumo zematriki zika-2024 zaseMntla-Ntshona nosele eqalile ukulandela iphupha lakhe lomculo. Ukanti elityendyana likhe lajongana nobunzima kwiinzame zokukhawulelana nezifundo zakhe emva kokuphoswa ziimviwo zovavanyo ngenxa yokugula. My disability, like I had to get double time for every examination. Like I had to get time to go to the bathroom, time to eat and stuff like that, because sometimes I would run out of energy and I would feel weak sometimes. Uxinzelelo lwengqondo, ukudinwa emzimbeni ngenxa yokonga ukhubazeko zezinye zemngeni ehamba nokukhulisa umntwana ophila ngokhubazeko. Kodwa nangona kunjalo usapho lakwaMotho aluzange luthandabuze ngokuzimisela kwakhe. I knew Ulebogeng was going to make it, so I was not surprised about the results. So I believed in him ever since I took a challenge of raising a child like Ulebogeng. Omnye wabafundi kwanyanzeleka agqibezele uvavanyo lweemviwo zakhe kumagumbi ezempilo emva kokuba waye wagula ebhala. While I was writing, I had to get medication while writing, and it was very difficult because the medication made me sleepy, but I still went through it. Esi sikolo sigcina elizinga lika-100% ngokuqinisekisa ukuba kwenziwa iinkqubo zokuqinisekisa ukuba abafundi abajongene nobunzima abashiyeki ngasemva ezifundweni. So when the learner comes here, we have to set an individual support plan for each and every learner to support him to the best, and then in the end, the extra mile. Eliziko linabantwana abangaphezulu kwama-2,000 bebanga eliphantsi nabaphila ngokhubazeka. Abanye kubo bahlala kwihostel yesikolo ngelixa abanye bethuthwa ngebhasi. Abahlali kwingingqi zaseMbizana eMpuma Koloni bakholelwa ukuba ushishino lwaselwandle yona nto inokubahlangula kwimingeni equka intswela-ngqesho nentlupheko ezilalini. Kungoku nje bafuna urhulumente atyala imali ukuphuhlisa nangakumbi olu shishino. Uluntu oluhlala ngaselunxwemeni lukholelwa ukuba ukuloba kungakhulisa uqoqosho kudale nemisebenzi. Ukuloba nokufuya kusetyenziswa amanzi aselwandle kudlala indima ephambili ekuphuhliseni uqoqosho lwaselwandle, ingakumbi kubantu abahlala ngaselunxwemeni nanjengoko abantu abaninzi bephila ngemveliso yaselwandle. Abahlali kunxweme elugudle iilali zaseMzamba zenza uqoqosho lwaselwandle libe yimpumelelo nanjengoko ngoku beshishina ngeentlanzi. Ingxaki esinayo enkulu kakhulu ngoku si-storage facility, storage facility. Ziyaphuma ifishi emanzini, fanele immediate ziphume
we sell them. Asinayo la sizostorisha khona. Abalobi bakholwa ukuba ukuloba nokufuya elwandle kudala amathuba emisebenzi kondla abantu abaphila ngaselunxwemeni. Apha kule ndawo kudala sityebisa oongxiwankulu abangapha kwaZulu Natal. Ngoku into endiyifunayo apha kule ndawo ndifuna kube khona i-fish factory ezongena phantsi kwabantu balapha. Urhulumente wephondo uthi zininzi indlela abazenzayo uqinisekisa ukuba baxhobisa abantu abahlala ngaselwandle khona ukuze bakwazi ukuba bazivelisele amashishini ngokuloba nokwenza ezinye izinto. Lishishini okokuqala kum endinothi lishishini elingaqhelekanga ngoba lishishini lokushishina ngeentlanzi. Ude waneboat yokuloba iintlanzi. Une-certificate sokuloba iintlanzi kangangoko anako. Urhulumente ucele abantu abaphila kwezi ndawo ukuba basebenzise ulwandle khona ukuze bakwazi ukuhlumisa uqoqosho balwisane nendlala bekwadala amathuba emisebenzi. Ndinkululeko Nyembezi, weendaba ze-SABC, eMbizana. Abahlali basesishekho ePolokwane eLimpopo basikela umhlaba ngenkani kumhlaba womnini wabucala. Iinkokheli zoluntu kulo mmandla zibanga ngelithi baqhutywa kukutyikitywa komthetho wembuyekezo yomhlaba, i-Expropriation Act nguMongameli Cyril Ramaphosa. Abahlali baseJujuveli sele beqalisile ukwakha amatyotyombe abo kulomhlaba kwaye inkokheli zasekuhlaleni zithi zibanika iveki ezimbini abahlali ukuba bamise amatyotyombe abo kwiziza zabo. Sele efikelela kuma200 amisiweyo kwaye ngabantu abafikelela kuma5,000 abathe bafumana umhlaba wokwakha. We are going to continue expropriate the land without compensation. So we are going to grab each and every farm that no one is using for it because this land belongs to our grandfathers. So we are not going to stop. We are continuing to give people the stance. So far, so good. We give people plus minus 5,000 sharks. Abahlali bathi kudala belindele umhlaba wokuhlala kwaye umthetho omtsha ngembuyekezo yomhlaba, i-Expropriation Act nokyikitywe nguMongameli uCyril Ramaphosa ubanika imvume yokwakha kumhlaba ongasetyenziswayo. This program of land grab to take the land without compensation has been there in the Freedom Charter long ago. We also applaud the President for coming out and then saying the very same thing that we were also crying about the land grab, because we need to get our land. The land is here, people they don't use the land. We as the youth, we are fighting in our homes. We are so many, we sleep under the tables. We sleep in the kitchen. When someone wants to make tea, he comes in the kitchen and then you wake up. So we are fighting. So we must get this land and then so that our lives can be better. Umasipala wasePolokwane ulumkisa ngokuxuthwa komhlaba ngokungekho mthethweni esongeza ngelithi akakhange anikezele ngamvume yokwakha kulomhlaba. Abahlali baseGauteng kusenokufuneka baphonononge ezinye indlela zokungcwaba nanjengoko amangcwaba amaninzi egcwala. Abasemagunyeni kwelicandelo eGauteng bathi zindawo zamangcwaba eziyi-39 kwezi-42 esele zigcwele kwaye kulindeleke ukuba amangcwaba aseWest Park agcwale ngoMeyi. Ngoba isiya ngokuncipha nje indawo yokuthi abantu bakwazi ukubeka ihlobo zabo ilale ngoxolo, zikhona ezinye inhlelo engenziwa okufaka phakathi ukulothisa. Abantu abafuna ucremate then banga-cremate and iyakhula nayo ngoku i-cremation. Iyasivuyisa kakhulu loo nto leyo, siyabona ngoku nabantu bakuthi bayangena kuyo, into enhlekeleyo. Ziyaphawula-ke izazi zesintu ngalolu daba lokugcwala kwamathuna nanokuthi konje yini ngempela engenziwa ukufaka phakathi-ke ukulothiswa kwabantu, kanti bakhona bashaya amakhala ngalokhu. Awukwazi ukuthi ungazongcwaba omunye umuntu phezulu komunye umuntu. Fune sihloniphe izinkolo zabantu. Khona abantu abakholelwa kubantu abafile ukuthi abafile bayaphila. Uma ngabe bekholelwa kulo muntu lo bayahamba, kunento ekuthiwa ukuphahla. Bayahamba manje uma ngabe wakine engaphezulu ewu-number 2 kuzobekwa omunye ngaphezulu kwakhe uzothi ukhuluma nobani. Kuzoshaya kakhulu thina sizwe simpisholo ukuthi ugovernment acabanga ukuthi acriminate abantu. Ngesizathu sokuthi ama-traditional healers kanye nama-traditional leaders kanye nabantu nje umphakathi ukholelwa ekutheni umuntu akafi unomphela. Lento ngizolinganisa njengobhontshisi, uma ngabe ubhontshisi ushisa
mawusushisile uphinde phela uphile kanti umuntu mangabe umncwabile sikholwe ekutheni uzophinde futhi avuke. Umphakathi kube kuvolwawo ngalokho khona bathi ke akhambisani namasiko kanye nenkolo yesizwe esimnyama. Into esho government mina ngizwa kahle mayethi angcwatshwe pheke komunye umuntu or beshiso ayizukuhamba kahle njengoba thina sabantu abamnyama sikholele ekutheni umuntu kumele ashise. Abeza amapaka egoli bathi bagqugquzela lemndeni esuka ifihla ihlobo zayo ukuthi izama ukubheka ezinye indlela zokungcwaba ngenxa yokugcwala kwamathuna egoli. Njengesiqhelo ngexesha sijonga zamaqongo oqhagamshelwano nentatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani. Sandile, siyakwamkela namhlanje sithetha nge-AI. Ngakasi sithetha ngalento kuthiwa i-chat GPT. Uba uzawuvula uWhatsApp wakho uzawuqaphela ukuthi kukho iringi pha enombala oblue ibhaliwe Meta AI. Zininzi ke ezindidi ze-AI sisanda abantu abangazisebenzisa. Umsebenzi wayo kakuhle kukuphuhlisa italente yomntu. Masithi umzekelo ufuna ubhala i-email, ikunikeza lento kuthiwa i-creativity kwakunye nalento kuthiwa zii-ideas. Yilento ke kweli xesha lanamhlanje sibona oomongameli bengasasebenzisi izi-spokespersons zabo ukuthi babhale izipitches okanye researchers bazibhalelwa yile AI. Okwesibili i-emails kwakunye ne-social media post ezizipostwa ngomongameli. Okakhulu ke isebenza kakhulu ebantwaneni phaa esikolweni ukwenza research nokuthi benze umsebenzi wabo wesikolo. Okwesithathu iye incede ke abantu abafuna umsebenzi ibenzele izinto ezifana ne-cover letters uzoyazi ukuthi balekile loo nto leyo, ne-CV inendlela yenziwa ngayo i-CV ukwenzela uba abasebenzi okanye ke abaqeshi babe nomdla kuwe bakwazi ukubiza for i-job interview. Okwesithathu ke iyakunceda ke ukuthi nawe ke ukwazi ukuzipreparela ukuthi wenze i-job interview xa ubiziwe for i-interview. Ukhona ke omnye umbukelo obuzileyo ke ukhanyisa amabhece ukuthi abasebenzi abanayo na ingxaki ngale ChatGPT. Ndiza kuxelela ke into ethi iye yenza lento kuthiwa sisankxwe ngo-2022 xa i-introduce ukuba abasebenzi okanye i-students ziye zayisebenzisa ngokungekho mthethweni zisenza lento kuthiwa yi-plagiarism okanye bebekopa. Umsebenzi wayo ke lento besitsho sisithi ukuthi ikunikeze lento kuthiwa yi-creativity okanye ikuphe more ideas ukwenzela okokuba xa ubhala i-cover letter okanye xa usenza i-CV uthathe izikills zakho uzifake khona ngoba isebenzisa lento kuthiwa yi-prompting. Uyayiprompta uyixelele ukuthi yintoni le ufuna uba mayiyenze ikwenzele exactly loo nto leyo. Sibamba ngazo zozibini Sandile ngexesha lakho. Ngakho. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe masiphinde sidibane ngomso ngaxeshanye kamnandi mawethu.